Fuffi Basta con te cose Basta Esci fuori Ma mo fatemi raccogliere quello che ho seminato però Eh No io sono Eh no intanto c'è stai a giocare pure la mia Apri È là È là È là Voi siete Mi dispiace davvero Ma non siamo i soccorsi Vicino all'altare c'è una porta segreta che va sotto terra Ma dobbiamo riuscire ad aprirla Non vuoi dirmi cosa c'è là sotto? È meglio che te lo mostri Resident Evil 6 Akuna matata ragazzi Ben ritrovati dal vostro ciccio gamer 89 Quest'oggi continuiamo la nostra serie su Resident Evil Eh Siamo rimasti qui in questa cacchio di cacche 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 In questa cattedrale del cacchio Eh Lei non ci vuole dire che cosa possiamo trovare qui sotto E lo scopriremo molto presto Eh ok Eh mo è chiuso Allora Madonna della felicità Sì quelle che praticamente bestemmio io Ok Qui non me la fa mettere? No Allora Proviamo ad esplorarci in giro Allora Qualche altra madonna che gira Qua intorno Qui no Ma si commette che devo Piazzarla Allora intanto qui Wadu Ci sono Wadu Degli oggetti da prendere Allora vediamo Qui la madonna non me la fa mettere Qua neanche Sarà una cosa lunga Magari taglierò Qua niente Ok Ok Perfetto Vai su Vai Vola Cavallo E che c'è va Dove vai? Tanto so che questa gente Morirà tutta Cioè Se sa tanto no? E qui vanno avanti a calci Va bene Saliamo Eh saluti a Marco Eh sì Vedrete che arriva Marco Voi aspettatelo Bene ci stanno dando un po' di robetta Niente di speciale comunque Anzi intanto facciamo Esatto Mettiamocela là Prendiamocela Moment Moment Ok E mettiamoci la madonna Niente Deve esserci sfuggito qualcosa Eh esatto Ci manca la madonna Ce ne manca una Cioè Non è difficile Leon Vediamo un po' Ecco l'altra madonna Moment Moment Esatto Che fai scusa Non ho capito Cioè ma Almeno l'hai presa la madonna Ok Perfetto Abbiamo aperto sta cacchio De cripta Sicuro Mi entrano zombie Ma Perché so sicuro Sì Tanto Resident Evil Tutto un indovinello Quindi La voglia a te cara mia La voglia a te Ok B Disattiva la trappola Delle statue Che che Ah Ah Leon Sei un imbecille Però eh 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 Menomano Ok Penso che diventerà sempre peggio Ma perché lo so Eh Sapessi a chiudici No Butta giù la porta Allora Uh Questa spara Ah va a fa culo Cioè Tipo fammo i giochi Tipo quelli del Luna Park Oh Un genio Un genio proprio Questa è la madonna Della tristezza Che tristezza Ok Sicuramente Mo avete visto Qualche taglio Regà Perché non mi fate Vabbè vede Due ore D'indovinelli Ah Là c'è l'altra Madonna Della tristezza Angolonata Che bello Ok Ok E poi Mico ho capito No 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 Non sto capendo Ah forse Vediamo un po' Alla mini campana Lescio Oh come gira Ander che c'è mo Come gira Ma va Ma va E mo Quella che ha La firma più Quanta volta Si è aperta No Non sapevo che Una cazzo Dato Favo C'è mo Praticamente Vado tipo Mitra Ok Immaginavo Che qui Non ci si andava E come la becco Regà Ma c'è Vedete quanto corre Ma non la prenderò mai Ah forse lei Ma come ci arrivo Si Vai Leon La cosa diventa complicata Eh beh certo Troppo Troppo Era troppo facile Troppo Ok Mi dispiace Sparare agli oggetti antichi Eh Pure a me Ok Fai suonare le 5 campane Gli zombie verranno attirati No go go Di più Però ci prendiamo un'altra madonna triste Ok Ah no Questa è la madonna del dolore Va bene La prospettiva Questa è ottima ragazzi Hai sentito Magari zombie Si Poi vedrai Poi vedrai Che porta Dai Lion Leon Ma cazzo Te chiami Ah qui Ok Ok Forse ce l'abbiamo fatta Decisamente si Eccala Io ho detto E quelli morivano tutti Io v'ho detto E che è sto cosa storto Non te lo andai Mi raccomando Ma rimani Ce l'ha Oh cazzarola Porca merda Porca merda Porca merda Ce sta tutto Ecco Ecco Da dove è sbucata Quella cosa Attenzione al gas Da che AC2 So che tanto sto Sicuramente Consumando tante Di quelle pallottole Inutilmente Non avere munizioni E un boss Da sconfiggere Non ti preoccupare Sei nel canale giusto Quello di ciccio gamer Brucia Brucia Merda Vabbè Ok Olè Finalmente Raga Mamma mia Incredibile Quanto ci ho messo E va a fallovo Dove sei Mamma mia Come sto messo Raga Non mi ha lasciato Proprio niente Sto stronzo Là c'è una bomba Piazzata Qualcos'altro Da prende Niente Ok Non c'ho niente Perfetto Andiamo Va bene Va benissimo Direi Bene Pronti Ah Con un cortello E che Chi altro Ci Eh Non lo so Chi altro Ci può Servire Assolutamente Nulla Oh cazzo Scusa Ok Vediamo un po' Scegliamo Le abilità La mezza Che non le posso Comprare Qui Assolutamente No Va bene Andiamo Eh Mal che va Se ne abbiamo Dal culo Eh Proprio Headshot Portato Arcazzo Mori Bastardo Poi È il cancello È il cancello Niente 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 Ok Eh andiamo Chiaro Più di così Ok So che sta per succedere qualcosa Un momento Ricordo Debora Deve essere vicina E mo chi è Debora Chi Vai via Te pioccarci Sulle stinchi Proprio Cioè Vai via Pure tu Ma lascia niente Lo stronzo Eh Per favore No Elena Dove ci stai portando Non è nemmeno Eh Ci stiamo cercando Esatto Ma che sta a scavarca Fa un casino Debora Debora Ah stavo dicendo Mi scusi ma Ne vaffanculo No Oh Elena Potresti pure ammazzarne mezzo Comunque La prima cosa rossa Che abbiamo trovato Va bene Qua sento parecchia gente Esatto Muori No Non c'è Prova proprio Comunque qua Facevano sicuramente Dei Degli esperimenti Sicuro Tutto una cattedrale Tra l'altro Eh sì Tutta la pazienza Che vuoi Vedete Come immaginavo Vieni un po' qua Vieni un po' qua Andiamo In giorni Eh sì Leon Questa Sta a buttare Dietro Happy birthday Ada Wong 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 E Kikkák joe Sto schifo Oddio Beh Diciamo che Ritiro tutto Eh ritiro tutto si Cioè ma non ho capito Non ho ben capito ragazzi Questa è una cosa che dobbiamo sapere Accidenti No Pensavi male Comunque ragazzi L'appuntamento di oggi Finisce qui E Se il video vi è piaciuto Lasciatemi un bel pollicione in su Come sempre Al prossimo video Con il vostro ciccio Gamer89 Ciao Sono ciccio gamer Se il video ti è piaciuto Lascia il pollicione Se non sei un corpito E se non lo lasci Stai pur sicuro Che prima o poi Ti si incula un paguro Oh yeah Sì